Te aku apa? Tusu pala ka kata em lo kata sampai kuat kata. Amana hiko. Kabo ota chako ako. Ina chabe pur be ako chabako. Ako te akakwe ota chabako kuku. Ukwaza akwe ota lanta abichi yako. Ako kabo ota chacha be asingi kwa kada te ato. Wetin be this? Jesus. Akata ko ban an abadu ko ko ban kala ko kamba ko an kala ko subu bi akala ko an awo ko guli ba ko na in kawe ko na akpo be ko apichi be ko ukko be to na ili ba be ko kata to ban an abadu